Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di peteko kelhou lashüyawe. Eno kezakituo Associate Pastor bu tsiedo Niepuu die kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo, Eno Li, Asabu mu Eno Neituo Selie, tsie puonie bu puotei selietuo. Tsali khu 151. Zapu die bu kether di puotei se lalietuo. Ketho die kephrü, Eno Li Thenukhrie keweu nu, Eno Duosiezo kesau nu, kecha kechü, Eno Meguo, miali tsali puo, Eli Mhaphrunuo, tsie zapu hako bu kether di puotei se lalietuo. A tsiedo phrüshüketuo Mathi leshü nu, thuthe 25, khuso 34 nu ker 41 ketso phrüshütuo. Süki kediu puo zaca kethako se, A puo japie nieko ketsüko, vorliecie, sidi kijüu chülie tse nu Nie la kese pie baketa kedi rüviu weliecie. Kekreilamonyü, a merü tuo ru nieko mha pie a tsü, a terhü tuo ru nieko mha pie a bu krie, a rüso chütuo ru nieko a pesolie, a methuo tuo ru nieko pfhemenei pie a wheshü, a mhachüzhü ru nieko vor a thekeshü, a kedie chü ba ru nieko a ki vor, isi sietuo. Süki kemiathoko la sie puo ki, Niepuu, hie kikecü ki puo no merüketuo ngu di mha pie n tsü ga, morei no terhüketuo ngu di mha pie n bu krie ga? Mu hie kikecü ki puo no rüso chüketuo ngu di n pesolie, morei no methuo tuo di pfhemenei pie n wheshü ga? Hie kikecü ki puo no mhachüzhü morei kedi kinu ba di n ki vor ga? Sitse kediu sie uko ki, A nieko ki pu toushütuo, nieko a siezedzürie hako donu kecüthou gei rei chüshü ro, süu a gei chüshüta zo. Süsie puoe puo vitsa kethako ki, Nieko rüse pfüketako, a kinu tuo se Satan mu puo dielieko la kesepie keba kechachie mi nu votaliecie. A kethodie Johan leshü kerieu nu thuthe 1 nunu 18 ketso phrüshü uko kezalietuo. Die tsayieu, kerhei dieu. Sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietsenu Ukepenuopfü ze tuo. Puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei ro süu themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu keziu süu sulie mo. Ukepenuopfü mia puo ketseshü, puo zae Johan. Puo kezieu zapu chütuou vor, puo geinu mia pete bu pelelieketuo la. Puo we kezieu mo derei puo kezieu zapu chütuou kevor zo. Kezie ketho süu mia pete va pezietuou kijü nu vor. Puo kijü nu tuo mu puo geinu kijü chülie, ürei kijüu puo silie mo. Puo thuo puo vieko ki vor, derei puo themiako puo zelie mo. Sirei puo zekelie khie, puo za nunu pelekelieko, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate. Sükoe chüzie nunu morei themia medo nunu monyü Ukepenuopfü nunu penuokelie zo. Siro dieu chüphou mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu ngukemezhie mu ketho bu chükepfü, puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu. Johan puo zapu chü siekhui di sie, mia puo a sie vorzhü, derei puo a ki zhakuo, a penuokelie mhodzü puo tuota zokecü idi a puo dze kepu sü hau zo sita. Puo chüpfüketuo geinu we ngukemezhie sierei ngukemezhie ngu phrelie. Mosa geinu thezho-u khashü, derei ngukemezhie mu ketho-u we Jisu Khrista geinu zo. Miapuorei mhapuorei Ukepenuopfü ngu mo. Mhakipuorei Ukepenuopfü ngu mo. Süu Ukepenuopfü nuopfüliu, puo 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 ze kenoulethokecüu thuo puou pie mia bu puo sikelie chükelie zo. Kepenuopfü pezie, Kepenuopfü bu japie puo die mho ki sikelie chü thenie. Niepuu pezie we, tekevi hau la. Uko keno rhelie di, u Niepuu ki u mezhie melotuo mo sor. Sietsenu ketuou, mu kechachie tuo zokecüu, kekuotho mu kekrietho kemesa hieko Puo Jihova. A Niepuu, Nuou Jisu Khrista kelhou la n pezie we. No tsiedo themia haco ha de puo bu n kepele kelhou nu, n zhapu nu, ruopfü kelhou tsatie, terhü merü di, n pfhüketuoko va chüshütuo di, no nuonuo hako ha ze vor mhodzü nu siliete. Hei, a Niepuu n pezie we. Hieko teisozha kevi puo ma kere hauha ngulie shü mo we. Derei no hieko khriekecü la, voketa teisozhako nunu hieko rüguo ze vor di, puotei puo ma kere hau pie hie peteko tsüshüte. O Niepuu, hieko kijü hau gei lhoukecü, hieko kevi kekuo geinu mo, no hieko khrie, hieko ngumezhie, mu hieko bu zha huoyo kijü hau gei lhou di, no khapie hieko mhodzü nu keshü mha kenie, sünie sü puo morei puo kedalie nu di khashü. Hieko bu kerheiu kedalie nu di puotei pie hieko ketsü. Hau nu Niepuu, no n thuo hieko monyü, no n thuo hieko kedalie di hieko bu n themia chükelieko la, hie kethezie pie n tsüya we, n pezie we a Puo Niepuu. Teicie kenie kese voketa teiko nu, themia kekra u nou kehoukeruo chü di u tei pevo vor we. Thenu kesuo rei ze kese, derei n kepelemiako bu u dozü kesalie di, puotei hanu teicie süko sünu u dozülie di n ze keselieketa, n kedi nu voketako la rei hieko n geinu thenu keluo ngulieya we. Siro, tsie hieko bu keze di zha huoyo rei puotei pie hieko ketsüko nu n zhapu chü mu chü kethepfukelie theja khapie hieko ketsü. Niepuu hieko puotei kere donu rei no hieko khriekeshüko se di hieko bu n khrü rüzhü pfü mu n tse n rhu n thezie. N nuonuoko bu keze kro di chü di n rüsuokecü mengu ikevor nu, no hieko menguko chüshü cha khrüpie hieko ketsüko la, hieko kethezie pie n tsüya we. N za bu kerüsuou chü saliecie, zapu zayie mu thetse therhu pete pfü sakelieu chüliecie. Hei, a Niepuu, no tsiedo hieko bu puotei hau nu n rüsuoketuo la, n zhapu chüketuo la, kehouchie u nu u za khapie kebako die pushüketuou shierei, ücalie nu n zhapu chüshüketuomia shierei, siro tsie hieko n pfhe n die phrüshü di rünyükelie, phrükeshümia gei rei n theja khashü. Tsiu rünyükelieko bu rei hako geinu, no hieko khrie di hieko pfhü vorkecü, le pesü sakelie theja pie nuonuoko tsü sashücie. Siro tsiedo hieko chü kethepfu, hieko kenei chü pekra, hieko mhatsa chü penyishü di, hieko bu keze di n tse n rhu n thezie keba, ücalie nu krüta chü keba nie rei, Niepuu no unie se di n zhapu chü kevor, thie ketso rei u bu u dzüzie di mha kevi chüzhükecüko la, n pezie we, n za nu mha kehoupuorei chükeshüko, no süko geinu zayie chükelieu chüliecie. A Niepuu, hieko Krotho hau hanu, themia kekra, kitiekinu rei ba di, n mengu batuo, no, süko sürei ze ba di, hieko uko va rükrayakezha le di uko bu rei, tsiedo, u nou thepfu di, u kha kesa pie n tsü mu, kenei nune kesa ngu lakelie chücie. Siro, n krotho hau nunu, n kepelemiako, u tho u chü la, rüve rüve chü, n zhapu la, u kiu ba, khapie bawa di vo ketse ketho nu n zhapu chüketuo peteko. O Niepuu no ngumezhie di, tsiedo rei, hieko kenourhe di, keze n rüsuoyakecü theja hauha bu, thechü kehoura puo ketuoko zo shierei, rüguo rükhie pie, n nuneu nu tuo phrekelie mu n theja bu uko kelhou chü pekuo seketuo chüliecie. Hei, a Niepuu, hieko tsiedo n pfhü kevor rü, hieko terhü merü kekrei di, hieko kemengu kekrei di n phi nu ler keba hako ha. A Niepuu, no hieko tsopfhüko si we, hieko ngumezhie di, hie bu lerü n ze di, n kepele kro nu, kehou kengu di, n zhapu chükeba hau nu, hieko nu pete, hieko ruopfü, hieko kelekemedo pete pie, n khremerü di, tsiedo, n zhapu chü sa voketuoko nu, no, hieko chü pekuo perhei sashücie. Hieko chü kemhotsü shü di, hieko bu, n zhapu nu hieko nou me, hieko rhie chü salieketuo theja pie hieko tsücie. Themia huo, u kelho kemezhie pfü di, n theja mengu di vor ba ro, no tsiedo, Khrista za nu japie sümia rütsü sashücie. A Niepuu, mia huo u nei di, u tho u chü chü khrielie di, n thezie shütuo vor liro, no süko kenei rei chü pekra shü, chü pekuo sashücie. A Niepuu hieko, vo khrüva vo di, n rükralie shi mo ketuo kekra, hie krotho hau nu, cierei, u medo chü di u tei pevoketuoko. Süko bu rei, n kepelemiako, kehou kenguyakezha, n rüsuoyakezha, bavado hako ha, rhu di, n pfhüliekeliemia, n theja ngulieya zokecü, rükra kesa la di, vorkezhü teiko nu, themia süko sü bu rei vor, kere di n zhapu rei chü mu n theja pie u chü perhei u chü pekuo sakelieu chüliecie. O a Niepuu, a Puo, no hieko ngumezhie di tsiedo, n kele kemedoko pie, hieko rüchüshüketuo, n zhapu chüshüketuo pete nu chüshü di, tsiedo n dieko bu, hieko la kerhei die, chü kethepfukelie die, chü kesürheikelie die, theja süko sü bu, hie kelhou kechu chü di, hieko bu, ngukelieu, se di, keviewa monyü, kekreimia mhodzü nu rei, no hieko khrieshüte we, hieko ngumezhie shüte we kecüko se di, hieko rhie chü di, no mhaphruo hie tsepie hie kecüko se, hie zha hie meseu chü phreshülieketuo la, o Niepuu no tsiedo japie hie peteko tsü sashücie. U pie mesi kevorko, no süko pie lho kemejashücie. Hieko n pfhü vor we, no hieko ze ba di, tsiedo rüsuoko bu medokelieu chü di, no zapu zayie mu thetse therhu pete pfükelieu chüliecie di, hieko kenourhe rhie di, Niepuu Jisu Khrista hieko rhalieketau za nu, kerhei Puo Jihova n ki kekhro mu theja chaya we. Amen. Jisu dieko a nei phi zo, sünu kerhei prü ba, kehoupuorei pelelie ro puo kelalietuo. Jisu rhakelieu puo za tse nyü, puo a kelalieta tsü la a kekhrie site. Jisu za pu kelie zotuo, sükemhie puorei cü, u rhalieketa keko rei sü keliliecie. Jisu rhakelieu puo za tse nyü, puo a kelalieta tsü la a kekhrie site. Nieko pezie. Niepuu tsütuo di mha se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako liro, uko deaconko, uko bu tsie shierei hako kengulietatuo. mha kengukelieko pie Niepuu thezie shütuo. Kerükrietho kemesa Niepuu, n pezie we, no puorhi kekreikecü nunu japie hieko tsüshüya. Mhaphruo mhazako, n theja keviko pete la n pezie we. Hieko bu n thejako se di, teisonhie hieko neilieyakezha n theja keviko la n pezie we. No japie n nuonuoko tsüshüyakecü, no medzü pevi pie hieko tsüshüyakecü n die nunu rei pushü. No nekete pie keshülie di, chüzie di nu, se di nu, nuonuoko tsüshüyakecü pushü ru. Hieko bu n thejako ha se di n rükra mota hiecie. Derei no japie hieko tsüshükecü rükra di, hieko bu teisonhie n theja kevi hako ha se di, hieko nei di nu, hieko kelhou, lhou menuoshü, hieko rhie chüshü di, hieko bu kethezie kelhou se di nu, teisonhie lhou vokeliemia chü phrecie. Nuonuoko, no japie u ketsü si di nu, tsiedo ha shierei, mha huoyo se vor di kenguliete, no japie hako mho gei shü di, hako se di nu, n kedi lietho kechü nu, n zhapu nu keci vo di ru, no zayie chüliecie, Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Tsie teiu nu kepesi kecü tei, Enoli Sürhovinuo kehou nu kethupfü bu puotei selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se Niepuu rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Pede tsüphrü chükevor kerheiro kenie Niepuu dzie nu rülite, Eno Vimelie Sekhose, 7 zha 5 nhie, mu Eno Kehuilhou Michio, 7 zha 7 nhie, kikrue kehou thezie shü mu kecha nu thenou suokeba kikru nie va rükra bacie di pete ki chashüyawe. Kiya la kepesikeshü. Enoli Thevosole Kehuo mu late Vikienyü unie nuou, Eno Medokhriezho Kehuo mu Eli Vilhoukhonuo Khuvü, 7 October zha 12 nhie, ba 2 ki yasau kinunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu kikru nie la cha ba nu pete ki chashüyawe. 7 October, zha 13 nunu zha 12 ki Themezhie Fellowship nu khriesarüko UBC campsite Kiruphera nunu razhü puo batuo kezhü se pesishüya. 7 October zha 14 nunu 17 ketso Junior C ko music camp Perinuothu nu pebatuo zhie, formko keyieshü bate süla tsali khu kedodzü nu vornyü kebamiako bu 7 October zha 13 mhodzü Junior C executiveko morei music committee ze kepfhesilie nu krotho kitsa nu pesishüya. U tsüphrümiako bu razhü nhie nu kepekroketuo, razhümiako, kepethako mu merei kekreikecü nu kekhruohishüketuoko la cha ba nu pete ki chashüyawe. 7 zha 16 zha zhü ba 5 di puotei ki kecha kehou teiu nu kechükenyümiako la petou di kecha tei batuo. Vorlie kevimiako pete kieshüya mu vorlie reta ro nie za thulie di nie kikru nu kehoupuo bu rei se vorlie kevi pesishüyawe. Voketau Niepuu za du tithe mu donation khakeshüko tsiedo receiptko ngulieketuo pesishüya. Siro pesi kevor mhie di uko Langlokso Jubilee Magazine hau tsiedo rei ngulietuo, themiako khrüpie kekhruohishü bate, tsiedo rei u tsüphrümiako bu khrüpie kekhruohi lashücie di hudo kitsa nu pesishüya, dapuo ma rüka 300 tuo. 7 October zha 30 nhie pastorko mu deaconko zate kehouki nunu kepekroketuo pesishüya. Teisozha hanhie u liethomiako bu nie mhathoko chü kerü ba di kepekro phreshü nu peteko kieshüyawe. Tsiedo kehou kekhashie, Eno Kruyie Pienyü, Eno Khosalie Solo, Engineer Rüvükhrielie Kesiezie, Eno Kekuolhouthie Dzüvichü, Eno Medoselhou Keretsü, Eno Pheluopfhelie Kesiezie, Eno Meguo Metsülho, Eno Pelesielie Khezhie, uko bu ba sünu di Eno Vipralhou Kesiezie board chairman kitsa nu kieshüyawe. Thenie zha 2 nhie, Perinuothu nu kerheiro 150 dzülupfükelieko, tsiedo zapu leshüko keyie shütuo, uko kelhou la Niepuu thezie mu kenei se nieko pesishüya. Tsie pastorko bu kehaki thalie di, zapu leshüko keyie shütuo. Avitsa liro Doctor Rukuvilie, süsie hanu liro Kevidzenyü Khotuo mu Kezhaketuo, uko bu kehaki thalie, kepethako bu uko zako phrüshü di, zapu leshüko keyielietatuo, puotei pie uko tsüshüya. Zhapu tsali puo melieko ki rünyülietuo, süsiu nu die kepu tei, Eno Kezhaketuo, Associate Pastor. I've heard them sing, He paid the price and Jesus bore it all. I've heard them sing, I'm coming home, and hear the Master's call. I've heard them sing the modern songs and songs of long ago. But amazing grace, how sweet the sound, it's the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, how sweet, oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song, in this life could be found. I've heard about the Savior that washed us white, white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, it's the sweetest song I know. It was the song my mother sang in sweet and humble voice. Like music from the world above, it made my soul rejoice. Its soothing words and melodies like rippling waters flow. But amazing grace, how sweet the sound, it's the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song, in this life could be found. I've heard about the Savior's blood washed us white, white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, it's the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound, oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song, in this life could be found. I've heard about the Savior's blood washed us white, white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, it's the sweetest song I know. Pulakeshü zo, thuthe 15 khuso 4 mu khuso 11. Derei nie donu kejümia puorei tuolie lho. Jihova n Kepenuopfü n bu welietuo di khashü, n ketsü kijü nu, Ukepenuopfü bu japie n tsüketuo la. Kijü nu sü kejümia jü kekralie lho zokecü la, süla a n ki die khashüzie. No n kijü nu, ketsopfüu la mu mha kejüu la n dzie ketheta suo. Compassion in the Book of Psalms. Ngukemezhie, Tsali-Leshü nu thupie keba. Mu ngukemezhie hauha liro, kejü ketsopfümia, thachü mezhie kebamia, khruohi khoyakecü, keliu nunu se di nu, uko tsiedo Niepuu die, puo kenie, rükra kesashünyü ba. Mhatsa se kepushünyü, mu mhatsa se hakoha rükra di, Niepuu zhapu dieko ze kekhie di le bacie kecü se di nieko ki chashü. Kerieu liro, kelakelie, kepele geinu zo. Mhatho geinu mhakipuo nunu rei kelakelie ngulie lho zo. Kelakelie ngulieketuo, teigei kedi nu lelieketuo we kepele geinu zo we. Kenieu liro, mha kevi chükecü nu, u kenei baya zo ketho. Mha kevi kechü nu, puo theja ba zo ketho. Derei mha kevi chü di Niepuu nei chülietuo kecü mharhü mhaleu we Khristamia kechü nu thetsi kechümia zho mo. Mha kevi chükecü nu puo theja ba mu chüzhü morosuo. Mu mha kevi chükecü hakoha, Niepuu nei chülietuo, Niepuu theja kralie nyü di nu, mhale sü se di mha kevi chüya liro, sü Khristamia zho tso motakecü ngulie. Tsa seu liro, Kepenuopfü silie, Khrista silie, mu puo pelekelie geinu mha kevi chü partaya. Kepenuopfü u kekhrie sikelie geinu mha kevi chü partaya. Niepuu nei chülieketuo la mo di Kepenuopfü u kekhrie sikecü geinu, puo nuo Jisu Khrista u kephouma la siashü mu rheilashüketa hau pelekelie geinu mha kevi chü partaya, mu hau we Khristamia zho kevi ketho puo we. Tsaliko leshü ha uko pete phrü morosuokecü, kekreiko phrüsuote imo. Derei Tsaliko leshü hau geinu mha kevi kekra pie u kinyi chülie ba mu chülie vi. Kekreilamonyü Tsaliko hauha phrüshü liro, uko mhakro puo sikecü salietuo. Bahurei u ruopfü kelhou hauha nu mhakro puo u dojü chü salie vi ba. Tsaliko leshü phrükecü geinu kecha chükecü do si pevilieya. Tsaliko leshü phrükecü geinu Kepenuopfü supuo shikecü si pevilieya. Uko Tsaliko leshüda hauha phrü morosuo we. Tsaliko leshü hauha phrü di nu puotsa puo lako si pevilieta liro, kimhie shikecü, kikecü puo la thushü shikecü, hakoha si pevilieta liro, Tsaliko leshü ha phrükecü geinu we Niepuu mhodzü nu thaliekecü kemhie, Niepuu penuo kuolieyakezha chü volieya. Mu Tsaliko leshü ha phrü di puotsa puo lako silieta liro, u kelhou hauha rüdilieya. Tsaliko leshü phrü morosuo bikecü leshüda puo. Tsaliko leshü phrü vo liro uko mhakro puo sa ngutuo, ngumvümia pekawacie, ngumvümia peka peruowacie, sidi u ketha die pukecü, u ngumetsükecü die kro puorei sa thupie zhü di ngu salietuo. Hakoha phrü di nu, u kevüwaliekevi tei rei nyi, sikecü la uko Tsaliko leshü hauha phrü di nu, puotsa kikecü puo la thushü shikecü si metsülie morosuo. Uko Khristamia kechüko, Kepenuopfü kekhrie silieketako, Tsaliko leshü hauha phrü di nu, ngumvümia bu nu katacie kecü die hakoha phrü liro, uko mha puo silie vi, mu lelie vikecü sü. Thie, themia puo bie pesuowaketuo la, themia puo pekawaketuo la, die hakoha u rüchü ba mokecü lelie vi. Derei kikecü puo la die hakoha thute ga, mu kikecü puo pie u kinyi chülie vi ga liro, thie mia puo khrieshü morosuo. Derei ngumetsükecü liro, kesuo mhathoko, kesuo dorhüko ngumetsükecü la die hakecü thupie bakecü Khristamia kechüko süsü lelie vi we. Tsaliko leshü phrü vo liro, geizo zokeshü kemhie, ükezomiako thukeshü kemhie, thu pevi thor pie bakecü, sü thor di thupie bakecü ngulietuo. Mu Tsaliko leshü hauha liro, mha puorhi kekreikecü kekra ler ba di ngulie. Themia u di thor di nu u nei phaliekelho chü di, Niepuu thezie huliekelho chükecü die kro puorei batuo. U nou tsopfhü thorta, u nou kemezhie thorta di, Niepuu ki mehi melo keba die kro puorei thupie ba di ngulie. Mu vor di nu kejü ketsopfhümia dze pukecü ki hamhiekecü kro puorei ngulie we. Kejü ketsopfhümia sü sü kro puo ga idi nu Tsaliko leshü nu meho vo liro, mha tsa kro puo ngulie. Puo liro, u thuo u mezhü pulie si moketako ikecü nunu, hamhie ze, kejü ketsopfhümia ho idi pupie ba di ngulie. Mu Ketholeshü dze vachayakezhako, mia kro puo pu lakecü, u mezhü pulie si moketa hakoha, sü kro puo ga, hakoha liro mia krau zo zhü we, nhicuko te, nuoranuoko te, izü puorei pushü. Sikecü la uko, u nuonuo, nuoranuoko, u nuonuo nhicumiako, khrie morosuo, ikecü, hakoha dze medo morosuo, kecü rei, vacha lakeshü rei ngulie. Kejü ketsopfhümia, the poor, hakoha sü kro puo ga liro, thie va ngulie re batakecü, kecü kekrie, u kelhou ngulie mo batakecüko se ketsopfhümia idi pushü. Ketsopfhümia, morei kejümia idi pu lakeshü kekrei puo la liro, u ki u kru thachü batakecü, tei rüvo rei, teinyie rei, teikhrie rei, vorkecü ki, u ki u kru puotou mota di kemezhie batakecüko se ketsopfhümia idi pu lakeshü ngulie. Kekrei puo la liro, ketsopfhümia morei mhadzü batakecü hako liro, sü kro puo ga. Hakoha liro, ngumvümia dzie nu thalie re batakecüko, mia bu u pese batakecüko se ketsopfhümia idi nu pu lakeshü ngulie. Ketholeshü nu tsie pu lakeshü zo phrükeshü nu, khuso kenie phrüshü. Kerieu liro, mhadzü tsopfhütalie lho le ikecü puo thupie zhü di ngulie. Mu hau liro Kepenuopfü mharhü, Kepenuopfü themia bu nu hamhie di lhounyüya. Derei kenuo tsatie phrülakeshü, kejümia tsopfhükecü jütalie lhote le ikecü puo sa thula pie ba. Ketholeshü nu, Ketholeshü Keweu nu rei tuo, Ketholeshü Kesau nu rei tuo. Hamhie liro society-u themiako lhoukecü lhou pevi balietuo, Niepuu medo nu lhou balietuo, jü tsopfhü mo di lhou balietuo kecü Kesau nu rei Keweu nu rei Ketholeshü phrü vo liro mha kekra thupie zhü di ngulietuo. Sizorei hakoha meji ba zorei kijü nu we tsopfhükecü vortayakezha, kijü we kephouma kijü puo takecü la, kejü ketsopfhü vortayakezha ukoe si phrete, mu kejü ketsopfhü hauha kijü peteu nu tuotakecü ngulie. Ketholeshü bahurei Tsali-leshü thukeshüko dze meho lakeshü ki hakecü puo sa ngulie. Tsali-leshü thukeshü nu mehi melo bakecü, u mezhie melo bakecü themia kro puo thukeshü rei ba. Derei Ketholeshü dze thuyakezhakoe pukeshü puo liro, thie mehi melo bakecü, dzütsopfhü ba di nu u mezhie pupie Niepuu ki shü bakecü hakoha liro ketsopfhümia mo le, izü puo nunu pushü. Kekreilamonyü Israelmia dze meho vo liro, Israelmia seyieu liro, mha kejükro liro mha kesimia mo. Mu mha kesimia mo, ukoe geizo puo zo balie lho, mhathu hakoha chü balie lho. Sikecü la uko die puo puyakezhau liro analphabetic, puotsa kethukeru chülieketuo themia mo le. Mha kejükro hakoha liro kethukeru chülieketuo themia kro puo mote. Sikecü la ukoe Tsali-leshü thupie keba hanu we, uko sünunu mia kro puoe u mezhieu si di uko sü chü di thupie keba kro puo le ikecü rei pu. Mu kekrei puo sa pupie bakecü liro, thie mia puo terhü merü bata liro, geizo puo thu zo ba lho, tsali puo thu zo ba lho, derei kikecü puo chü di nu puo va pfhülie di sikecü dojü dorhüko chü ba zotuo. Sikecü la, Tsali-leshü hauha liro, kejü ketsopfhümia mo di nu, mia kro puo u mezhieu si di, kejü ketsopfhümiako mezhieu si di, uko sünu, u mhasi nyi di nu, hakoha thukeshü themia kro puo idi nu pu lakecü ngulie. Kejü ketsopfhümia idi nu Tsaliko leshü phrüsa vo liro, puo chau meya se bakecü ngulietuo, nhü rei huoyo kepushü. Mu kejü ketsopfhümia idi pukeshü ki, u chü phou thachü mezhie bakecü mia rei pu ba, süki raka jü batakecü mia rei pu ba, mu ruopfü kitsatie rei thachü tuotakecü kro puo rei pu ba, mu kemiatho capi ngulie motakecü hakoha se kejü ketsopfhümia idi Ketholeshü nu thupie ba di ngulietuo. Tsali 86:1 nu hamhie di thupie zhü. Nie kedishü di a pfhekhoshücie, he Jihova, a mhadzü mu tsopfhücü la, idi nu thupie zhü. Tsali hau nu liro Kepenuopfü ki cha ba, puo tsopfhü mu mhadzüte, sikecü la Kepenuopfü bu puo pfhe rünyüshücie idi nu cha bakecü ngulie. Kijüu kitsatie kejü ketsopfhümia dze pukecü hamhiekecü puo sa ngulie we. Kijüu kitsatie kejü ketsopfhümia, poverty hauha liro, mha puorhi kekrei zhü, puo level kekreikecü se nunu thupie zhü. Puo liro, kerieu liro extreme poverty idi nu thupie zhü. Mu sü liro mia puo, puo mhakra khunhie puo, raka 80 morei süde kralie motakecüko se extreme poverty, mha kecütho la nu batakecü idi pu. Mu themia hakoha liro thiethie va rei ngulie re bate. U kezie kemenei rei ngulie re bate. Sidi nu tsopfhü batakecü themia kro puo te. Kijü peteu nu thenie za puo, one seventh, hau se hakoha liro ler di, extreme poverty hanu mha kecütho kro nu batakecü sürei se par di nu kepupie bakecü ngulie. Mu hakoha pfhü kengu vokecü ki themia percentage kekratho liro vo di Africa nu ba si. Derei themia kekratho, nuolhou kekratho tsopfhü bakecü liro vor di Asia nu ba. Asia puo nuolhou krakecü ki ze di themia dzü tsopfhükecü rei kekratho nu rei bakecü ngulie. Kekreiu liro, sümhoza kiko liro moderate poverty. Hakoha liro khunhie puo mhakra raka 150 mese uko priesa nu sikecü ki kralieyakezha themiako idi nu pu. Mu hakoha liro thiethie va nguzie di ngulie bakecü themiako te. Kekreiu la liro relative poverty idi pu. Hakoha liro thiethie va ngulie, ngukezhü de ngulie mo, derei puorhi puoe ngulie di ukoe khie terhü merükecü, kemezhie keyiekecü nu vo zota mo. Derei u ba u zhü, u ki u kru hakoha, mia mhielie re batakecü, süki raka huo rükrü par di nu, u kelhou ha chü kerüzalieketuo, mharhü puorei chülie re bakecü hakoha se relative poverty idi pu. Sikecü la kijüu kitsatie nu mha kejü poverty hauha hiecie keshü liro, u tsa va ngulie rekecü, u kezie kemenei ngulie rekecü, u ki u kru puotou mo bakecüu pie poverty idi pushü. Mu Tsaliko 86:1 nu meho lashü liro, Kepenuopfü ki chakecüu liro, Niepuu Kepenuopfü no a yashücie ikecü nunu pute. Sikecü la, themia hauha mhadzüta di nu, tsopfhüta di pu ba, derei puoe kecü kekrei cha ba mo, kezie kemenei cha ba mo, puo ki puo kru la cha ba mo, derei ngumvümia bu nu, ngumvümia dzie nunu puo yaliecie kecü mhacha hau ngulie. Sikecü la kepu shie pulie, mhadzükecü, tsopfhükecü hauha liro Tsaliko leshü nu puorhi kekrei kekreikecü bakecü rei ngulie. Israelmia dze rei huoyo kepu sashünyü. Israelmia dze phrüyakezhako mu archaeology, uko thiedzü kimhie di lhou vor shikecü, uko dze se kehie meho di nu, u bau zhü dzeko phrü vorkecüko geinu mhakro puo si sakelie. Israelmia liro bahurei ancient Israel. Hako ha liro, sietsenu uko vor di ba mechütakecü ki zo zhü we, mhakipuo nunu rei extreme poverty hanu lhou mo zo le ikecü pu. Kekreilamonyü Israelmiako liro, uko rain harvest ya, teirüdzü medze di krie tsü, krie mu tsükecü do hako si. Mu uko dzü bu rei vi sekecü chülie di nu rainwater harvest ha chülieya si. Mu uko rainwater, teirüdzü hako ha medzelie, dzü bu rei chülie. Mu teirü mo keta ki zo shierei süko pekru la pie menuo di nu uko teizieko chülieyakezha, nhako lilieyakezha, kecükekrie lilieyakezha, hako ha la Israelmia ha extreme poverty nu lhou mo zo le idi pu. Kekrei puo sa pupie ba lakeshü liro, u kiko zo shierei, uko cie ita cie bayakezha, ita bayakezha. Israelmia zo shierei, rünuo se di nu, hauha pie kemielie di bricks, ita khri puo chülie di, u ki chükecü, kejütho zo puo ki sükemhie di chülie zo. Sikecü la Israelmia ha jütsopfü mo le, idi nu pukeshü ngulie. Mu puo sa pupie ba sakeshü liro, uko we khunuoko perei shi, domesticated animals, hako ha ba. Sikecü la uko kecükekrie zorei tsopfü mo zo. Mu Israelmia liro, jütsopfü mo di lhoukecü seyie puo, idi pupie ba. 9th century BCE, Jisu Khrista vorkecü mhodzü teicie 900 bakecü ki, kediu Ahab, sidi kedi rüvie Israelmia kedi chü, mu puo dze phrükelie, mu puo dze sikelie, Ahab kediu liro Phoeniciamia ze di kepero pevi se shi. Mu Phoeniciamia ze keperokecü hanu uko theli the trade, hauha chü kehie selieta, mu kisükinyi kekrapfü pie Israelmia kinyi chülie si. Mu Israel be hateiki mhanyi se parta, de puo tsopfü puo sa parkecü liro, ler di nu trade, theli the chülie moketako liro, mhanyilie monyü mhadzü mimiatakecü dze thupie zhü. Mu hateiu nunu, nyikecüko nyikuolie, dzükecüko rüli rüli di dzü mimialietakecü dze rei thupie zhü we. Kediko Kerieu thuthe 21 nu phrü vo liro, Ahab mu Naboth unie kerüchükecü unie dzeu sa thupie zhü di ngulietuo mu, hanunu uko mhakro puo metsüku di silievi we hauha phrüshü liro. Pu bakecü kemhie di Ahab kedi chü bakecü ki Israelmia kinyi we kra mimia parlie zo, derei kejü ketsopfhümia rei u thau mia kro puoe suo mimiatakecü rei ngulie. Mu sümho nu Israelmia tsopfü ba la sashükeshü liro, uko si phreyakezha kemhie, kepu bayakezha kemhie di Solomon kedi chüwakecü sie, kedi rüvie kenie parlakecü ngulie. Israel idi puo kie, mu Samaria bu puo seluo ba chü. Kekreiu liro Juda idi kie, Jerusalem bu puo seluo ba chü. Kedi hanie ha, Northern Kingdom mu Southern Kingdom hanie ha. Israel liro Jisu Khrista vorkecü mhodzü teicie 721 cie ngumvümia dzienu krüte. Juda liro Jisu Khrista vorkecü mhodzü teicie 586 cie ngumvümia dzienu krüte, sidi Israelmia, Judamiako mia die chüte, mia khro lhou tuote. Mu hakoha ba sashü di Israelmiako mhanyi mhadzükecü, mu bahurei mhadzükecü nu kra mimia parlakezha ngulie we. Tsaliko leshü phrü vo liro, pete khre vor di context hau geinu, vor di Israelmia tsopfhü bakecü hauha ze kemedzü di nu geizoko parkecü, bahurei u tsopfhü se di mehi melo bakecü hakoha ro, vor di nu Israel mu Juda krüketa hau geinu parkecü ngulie. Kekreilamonyü Tsaliko leshü liro, teicie Khrista vorkecü mhodzü teicie 900 mu 500 do bakecü ki thupie bakecü leshü idi puya. Israelmia dze ro sümhiekecü ngulie. Mu Tsaliko leshü phrüsa vo liro, kejü ketsopfhümia khruohicie, kejü ketsopfhümia vaphicie kecü mha kekra thupie zhü di ngulie. Tsaliko 9 mu Tsaliko 10 hauha phrüshü liro, Kepenuopfü Niepuu Jihova liro, ketsopfhümiako rüguo khrieya ho ikecü thupie zhü di ngulietuo. Tsaliko 72 phrü vo liro, kediu we kejü ketsopfhümia khrie ngumezhie sümia vaphiya ho kecü thupie zhü di ngulietuo. Tsaliko 72 hauha phrü vo liro, mha kesa puo sa silietuo. Tsali leshü hauha phrükeshü ki, kediu bu nu zayie chüliecie, kediu bu puo tha viliecie, seyie neiko pete bu nu kedi hauha dze sicie kecü thupie zhü di ngulie. Mu kikecü puo nunu kedi hau bu meyie, seyie kekreiko bu puo situo ga kecü meho vokecü ki, puo bu terhü nu kuokelie la i zo mo. Morei puo kinyi kekra kesekelie la, puo kedi rüvie zha se partakecü la, mia bu nu puo site ikecü nunu sü mengu nunu thu mo. Derei, kedi hau we, kejü ketsopfhümia la, kemiatho capi chüshüyakezha, kejü ketsopfhümia la, kemiatho se di mha pepie keshü geinu puo meyie partakezha, mia puo dze putakezha, seyie neiko bu nu puo dze sitakezha, hau geinu thupie zhü di ngulie. Mu hau be vor di nu, Pulakeshü zho thuthe 17 nu thupie bakecü zho puo ze kemhie ba. Pulakeshü zho thuthe 17, khuso 14 nunu phrükeshü liro uko hakecü puo sa ngulietuo. Kedimia puo bu nu, puo kinyi pfhükecü keyiethorta hiecie, excessive wealth hanu menuolie morosuo idi nu thusapie bakecü ngulie. Sikecü la Tsali 72 nu, kedimia puoe puo kinyi la puo tsheshü mo, morei puo kedi rüvie zha partakecü la puo tsheshü mo. Derei, puo kejü ketsopfhümia la puo nounyü, sümia la kemiatho capi chükeshü la puo tshekecü ngulie. Kekrei puo liro, themiako bu nu kejü ketsopfhümia va philie morosuo ikecü rei thupie ba. Puotsa uko pete bu nu kehoupuo bu rei, thachü mezhie keba, jütsopfü kebau va phishücie, khruohishücie kecü nunu pu. Tsali 41 nu phrü vo liro hauha ngu pevi selietuo. Tsali 112, 5 mu 9 phrüshü liro hakoha ngu pevi selietuo. Phrüpie kezashünyü. Tsali 41 nu khuso 1, 2 mu 3 nu. Kejümia rüli rükrayakezhau thejakepfümia zo. Jihova kemezhiekecü teiki puo kelashüya. Jihova puo pekrushü mu puo perheishütuo. Tsiu uko se kijü nu u nei kezhako ütuo. Süko khapie u ngumvümia medo nu shüwalie lho. Jihova kemezhiekecü zhü gei rei u chü pekruoshüya. Uko mhachükezhü ki no uko chü keshürhoshüya. Süsie Tsali 112, 5 nu. Mephru mevuo mu mhapie mia tsünyükecümia vilietuo. Sümia puotou chü di puonie mezaya. Ukoe mha methuo kezashüte, uko ketsopfükoya chüshüte, süko kemiatho kechachie baya, therhupie uko kie chü kerükrielieya idi nu thupie zhü. Uko themiako bu nu rei, Kepenuopfü kepelemiako, Khrista kepelemiako bu rei, hau nu uko zha nyi nyüya. Kepenuopfü puothuo kejü ketsopfümia huo bata rei, puo thuo zo cü di nu sümia khruohiwalie vi. Teigei theja pie sümia chüwa di nu, sümia bu nu rei jü tsopfü motalie vi zo. Derei Kepenuopfü be mhatho kevi hau nu, theja mhatho hau nu, uko bu uko zha nyi nyü di nu pie uko peleshü. Puotsa, uko bu nu Kepenuopfü dzie chüshücie. Uko bu Kepenuopfü phi chüshücie. Uko bu Kepenuopfü me chüshü di nu, die kevi, die kezivi pupie sümia tsücie, kekhruohikecü mhatho hako chüciekecü, Kepenuopfü pie uko peseshüte we. Mu Khristamia puo kechü nu, uko kehoupuorei Khristamia puo kechü nu, jü tsopfü kezhümia puo ngu di nu, sümia ngukemo mhietatuo liro, sümia rüli medo motatuo liro, uko kepelemia di kieyakezhako. Kejü ketsopfümia puo rüli le motatuo liro, ne kegiewatuo liro, uko dieliekevi hau si tuolie mote. Khrista ngukemezhieu si tuolie mote. Kekreilamonyü, Jisu Khrista u kephouma la siashü mu rheilashüketa, we hauha pele mu pie u vie chülieta liro, mhakipuo nunu rei kejü ketsopfümia, thachü mezhie kebamia puo ngushü di nu rügieta lho zo. Uko meseta di le phrelie zotuo kecü la. Thie uko mha kevi chükecü geinu, we theja pfülie ba, kenei ngulie ba. We mha kevi chükeshü geinu, supuo gei mha kevi chüshü shi sü theja ngulie ba, kenei ngulie ba. We mha kevi chükeshü geinu, Kepenuopfü, Puo, Nuou mu teigei tsüphrü pete, uko mhatho ngu di nu u nei phaliekelho chü ba zotuo, mu süsü peletuo zo. Uko mha kevi kechü nu thachüta hie khe. Mha kevi kechü, u ruopfü sürho la mha kezha kevitho puo zo kecü rükra kesa khe. Mha kevi chükecü geinu, u ruopfü hauha miamialieya, sikecü la uko mha kevi chüzhü zo khe. Mha kevi chüyakezhako se a zemia, a khriethomia idi Jisue pute, uko Jisu khriethomia, Mha kevi chüzhü zo khie. Mha tsa kevi kekra kepushü mu menuo morokesuo, die tsa puo kenie rei kepu sashünyü. Puo liro, mha kevi chükecü ki hoki puo kere di chükecü tei rei nyiya, u rübei chü tsolie rei takecü tei rei nyiya. Morei dzütso pfhü bata liro, thie uko support group isi, kere di mha puo chü kehielie morosuo idi nu mha kro puo ra di kere di mha chükecü tei rei ze kese. Kehoupuo chü zo shierei, kere di nu dzütso pfhü ba di mha puo chü pevikuolietuo shierei, nyi ba di mia puo khruohikecü ki kerekuotuo di chülietuo zo shierei, hako hanu Khrista sa mo zo sie chü khrielieya mo. We u thau khrükhrie mote me, Khrista sa mo zo sie rüle pesu mimielietatuo, sidi katatuo. Mha kevi chüketuo ki Khrista sa mo zo sie mha kevi monyü mha kesuo vortatuo. Puotou kemo pesiewatuo. Sikecü la, mha kevi kechü nu, Niepuu khremerükecü nu, Khrista sa khie, Khrista sa mo zo sie khrielieya mo ho kecü rükra kesa la khie. Kekrei puo liro, uko pete si bakecü kemhie di nu, mu methawatakecü kemhie di nu, mha kevi chükecü ki zo shierei, u nou thetho chü di zapu chükecü ki zo shierei, u peteu khashü nhie i bakecü ki zo shierei, u cha mezhiekecü se jü motaya mo. U ketha, u melekecü die vor u tso motaya mo. Sikecü la, kijü zho we hamhie zhü zo, mia puoe puo kevitho se mhachü zo shierei, mia huo liro puo ngupie u ro la di nu, kesuou dorhü geinu, sümia tha meletakecü, mhatsa puo kenie chütsi tso tso molie mota rei, sü exaggerate chü, pu va zie la ba di, mha kevi chü kebau rei, bu rei, puo nou tha chütakecü tei rei nyiya. Uko Khristamiako, hako hapie uko chakha chüwa mo di nu, hau nunu menuolie di nu, u cha mezhie la mo di nu, mha kevi chüzhü zo khiekecü, haha kekhro lashü. Kekrei puo liro, mha kevi chüketuo la, puo reasons, puotsa puo la kekreikecü kekra ba, kikecü puo la mha kevi chü morosuo shikecü, mha pu hulie kelho ba zo. Derei kemeyieu mu menuo morokesuo puo liro, kedipuo la no mha kevi chüya ga, kecü sü metsü mecie di chü morosuote. Kekreilamonyü, u motive, u intention, kedipuo la mha kevi chüya shikecü hauha puotou mota liro, kepu sie pulie, mha kevi chükecü nu mha kesuo vortalie vi. Theja tha chütalie vi. Sikecü la u motive, u intention, hanu rei menuo morosuo we. Kekrei puo nu menuo la morosuokecü puo liro, kijü kitsatie mehoshü liro, kijü we individuality, uthuo u zazü kepfü, uthuo u kinyi kepfü, uthuo kimhie di lhourülie di shikecü hauha huo thor zhütakecü ngulie. Uko, Khristamia, Khrista kepelemiako, kijü bu nu u sütapie satekhie vota hie khie, derei uko, Khristamia puo kimhie di lhoushü morosuo shikecü, uko süsünu lhoushü khie. Kijü we Khristamia puo lhoukezhü hauha ngu di le phralie lho mecie. Mu uko rei Khristamia kechüko we, kijü kimhie di lhouzhü shi hakoha ngu di lelie mokecü tei puo chü mecie zo. Kekreilamonyü kijü we Kepenuopfü medo ze ketherü thor di lhoutuotakecü tei rei nyite. Derei thie uko kepelemiako, uko kijü bu nu u sütawa mo di nu, we Ketholeshü nu kedipuo silie shi, Ketholeshü nu kedipuo mhie di u chathashü shi, sügeinu lhouzhü zokecü ngulie we, mu süsü se di kechatha lashü. Thelau mu kepushünyükecü liro, kiüdi uko mha kevi chüzhü morosuote ga, kiüdi mha kevi chüzhü zo morosuo ga kecü nunu mhatsa die pengou puo sa kepushü di die thela chüwanyü. Ketholeshü phrü vo liro, mia puo ngumezhiekeshü hauha rei mha kezha, mia puo tsopfhüle pie u nou metsayakezha hauha rei mha kezha puo kecü ngulie zo. Derei süki rükriekuo mu süki zhakuo kecü liro, mia puo ngupie u nou mezhiekecü rübei mo di sü tsopfhü va phikeshü, puo khruohikeshü, khakeshü, hauha süki rükrie mu zhakuo kecü rei Ketholeshü nu u ki pupie bakecü ngulie. Sikecü la uko mha kevi chüzhükecü liro Ketholeshü chatha la, Ketholeshü u ki pukecü la mha kevi chüzhü zo morosuo. Zhapumia puo, Tsaliko 41 hauha se di zhapu chükecü ki hamhiekecü puo sa ngulie. Uko ketsopfhümia la, kejü ketsopfhümia la mha kevi chü morosuokecü, u tsopfhü va phi morosuokecü, kekra se di kepuliete mu hako ha puotou thor zo, Niepuu medo zo. Derei haki zhakuokecü mu menuo morosuo, haki zhakuokecü puo sa ba mu süwe khawasuo ikecü puo se di bakeshü ngulie. Mu sü liro, puo ruopfü thekiekecü nu rei, no n zha chüshü morosuo le ikecü sa pushü. Puo sükiraka thachü ba me khapie puo tsüshü rei vi. Puo kezie kemenei thachü ba me khapie puo tsüshü rei vi. Derei puo ruopfü sorho la rei no mha puo chüshü morosuo. Mu no ruopfü sorho la, ruopfü kethekie la mha puorei chüshü mote we liro, No khakeshü, mha kekra khashüliekevi, kejo mha kekra khashü rei, mu mha kevi kekra chüshü rei, ruopfü sorho la, ruopfü ketheke la, mhapuorei chüshü mota liro, süwe tso mote le, it's incomplete, it's partial, idi nu se di zhapu chükeshü rükra ba. Uko mha kevi chükecü nu, ruopfü ketheke la, ruopfü sorho la rei, lekeduo morosuokecü, lekesa bawe. Tsa kenieu kepushünyükecü liro, thie uko kiüdi mha kevi chü morosuote ga, kiüdi kejo ketsopfhümia va phi morosuote ga, Khrista rei hamhiekecü mia la siashü ze. A la rei siashü, n la rei siashü, kenieu la rei siashü, kejü la rei siashü. Mu pelekelieu we kechachie kerhei nyite. Hamhie rei Khrista u gei bata zo pelelieta liro, uko sikecü la, hako ha pete Kepenuopfü nuonuo te zeru, sikecü la uko hako gei mha kevi chü morosuotakecü rükra bawe. Mhanu teijü mia huo Kepenuopfü silie mo, Khrista silie mo ba liro, süla di nu u mha kevi chüsuote me i mo. Derei mha kevi chüpie hako gei süsü, kepu sie pulie, ruopfü ketheke mhatho sa chü di nu, hako ha se di, ze vor di Niepuu mhodzü nu chülie morokesuo, u pete zhate we kecü se di kekhro lashüwe. Tsa seu kepushünyükecü liro, uko kinyi, kijü nu kinyiko kengukecü ki rei, teigei kinyi kengukelie vikuokecü uko si, sikecü la mhicie hau se di lhoushü zhükecü le. Mia puo dzütsopfü ba liro, themia ha puo thuo puo la zo, puo tha chü la zo idi puo melie kegüwa suo. Mia puo dzütsopfü bata liro, Kepenuopfü, teikijü chükeshü Kepenuopfü, mia puo bu nu puo va kra tsüliekevi theja khashü ze, mu dzütsopfü bata puo thuo puo la ze idi nu süpie pie, u mezhü chüwa di nu, sümia khruohi motatuo liro sü, we Khristamia ketho chü ba mote. Derei uko rükra kesashüke, le kesa lashüke, uko kinyi thie ba rei sodu jütalie vi. Kijü kinu kinyi thie ba rei sodu jütalie vi. Mu mia puoe puo rhie chü di kijü nu kinyiko kete keku se balie zorei, khunhie puo moro khunhie puo, puo puo kinyiu ze kekho la zotie. Sikecü la uko kijü nu kinyiu mota di, teigei kinyi kengulieketuo, pie uko mhicie chü di lhoukhie. Tsa dieu mu thelau kepushünyükecü liro, Jisu Khrista rei puo kelhou teiki kejü ketsopfhümia va phikecü pie puo mese chü, mu kejü ketsopfhümia va philie morosuo, khruohilie morosuokecü se di zhapu chü, puo kelhou nunu zo shierei se di thakie chü di puo lhoushüwe. Mathi thuthe 25 khuso 31 nunu 46 ketso phrü vo ro, Khrista kimhie di lhoushü shi mu kimhiekecü puo se zhapu chüshü shikecü si pedelietuo. Mu hau geinu mhapuo sa u rüchü kesa bakecü liro, thie kijü nu lhoukeshü ki bahurei mha kevi chükecü geinu rei u nie pepitatuokecü ngulie. Kijü nu lhoukeshü geinu vorlie theja kepfhükro, a ze vorlie a ze batalie, a puo ze batalie idi die sü rünyülie vi. Mota rei, mota liro, tuotalie rüse kepfü themiau idi u meliewaketuo. Kijü nu kelhou ki nu die puo moro puo, hanie ha puo moro puo rünyütaketuo nu ba. Sikecü la thie, uko mha kevi kechü nu, u zha kevimia chü, thie Khristamia kimhie di lhoushü zhü shikecü lhoushükhie, thela nu die therieu kekhro lashünyü, uko mha kevi chükecü hauha liro, Niepuu nei kralieketuo la, Niepuu nei chülieketuo la chü ba mo. Derei Kepenuopfü u kekhrie sitakecü la mha kevi chü bawe. Mu kelakelie we mha kevi chükecü geinu vor mo. Derei kelakelie kepele geinu vor, Khrista ngukemezhieu geinu vor. Mu we kelakelie ngukelie la mha kevi chüya. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chücie. Tsali puo kelila pie Niepuu rüsuolietuo. Tsali nu uko tashü keba nie bu puotei se lalietuo. Tsali khu 366. Tsali khu 366. A kerhei ki chü di, a puo ze ro, mha puorei preilie lho, a khrie rei puo a keyau, sirei kesia a la viko. A rei tuo rei, a mengu siketuo sü, rüpfü puo ze keseketuo, puo a la the, chü peso ki kesete, puo kekhrieko pu baketuo chüu. A kemerü thedo chütalie lho, süla kesia a la viko. Ba phrelie vi. Mhatho pie nie pesekeshü nu, nie nei shie di nu zhapu chükeshü pete pezie. Siro u tsüphrümia kehoupuo shierei, Niepuu kerüsuo mhatho hauha rhu, kepelemia bu kekrotho nu kecü pukeshü kemhie, nieko kehoupuo shierei hauha rhu di nu, vor di keze kepekro di Niepuu zhapu chükeshü la, u nei we, Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü. Uko keze di nu mechü kecha chütuo. Mu mechü kecha teiu nu mhatsa se keze di nu rükra di nu Niepuu ze kerüchükecü chünyü. Ca kerieu liro, mhatsa puo nu rei Niepuu japie n tsü di nu, no Niepuu theja süha n kelhou gei ngu liro, no süha se di nu Niepuu thezie shürei vi. Ca kenieu liro, Niepuu japie n tsüshüya liro, no puo theja hauha ngulie di nu, no sü se di nu mha kevi puorei chülie vi ba liro, se di nu Niepuu zhapu chüliekevi, no n theja sikecü ngulie liro, Niepuu bu n khruoshü di nu, no Niepuu ze kerüchü di nu, tsiedo puotei hau nu ha n pepi kesa la pie Niepuu zhapu chü pevishüketuo, no n pepilie vi ba. Mhatsa seu liro, u donu, u tsüphrümia, u pie re mesikecü, thenu suokecü ze kesekecü sikecü kro puorei ba, süla uko kikru süko ha rei va rükrashü khe, u tsüphrümia la uko keze di nu kecha chü khe, mu mha nie nunyü kekreihuo sa nyi liro, süha se di nu nie kecha chülie rei vi, mechü kecha. Kerükrietho kemesa Niepuu, n pezie we, hieko bu puorhi kekreikecü nunu n thejako ngulieya, n theja süko pie hieko kenei chülieya, n pezie we. N theja ngukelie hakoha se di hieko bu n thezie reiliekevi, no hieko rüchüshü, japie hieko tsü, hieko khruoshüyakezha, hako pete la rei n pezie we. Hieko n thejako rükrashütuo liro, mha hako pete n kinu vor, mu n kinu kevor hakoha se di hieko teisonhie hieko nei baya. Mu hieko bu hakoha se di hieko neilieyakezha tuoi di nu, hieko bu hakoha se di nu, Niepuu n zhapu la nu, n lie kechü nu, n la nu lhou lashüliekevi, no japie hieko tsüshüya. N pezie we, tsiedo n nuonuoko, hieko keze vor di, keze kro di chü di, n kerüsuo nu rei kepekrolie. Mu mha pete n kinu vorya, mu süko sü se di nu hieko bu rei n zhapu chü laliekevi, no ja shüyakecü hieko bu süko sü rei rükrashü. Siro n theja ngukelie süko sü se di hieko neilieyakezha, hieko bu süha zo monyü, sü rei kezha la pie, mia tsü di nu, mia ze kezha di nu, kekreimia puo bu rei, no japie hieko tsükeshü, n theja sü nu, u nei laliekevi, hieko bu rei kezha laliekevi, no japie hieko tsüshüyakezha hakoha la n pezie we. Tsiedo n nuonuoko, no japie u tsüshüyakezha tuoi di nu, u nei di nu, n rüsuo di nu n tshe ba we. Mu a Niepuu hieko, mha huo nu n zhapu chülie vor liro, no süko mho gei no ja shü zotuo. Mu hieko bu chü saliekevi, no sü rei ja shü zotuo. Süla no n nuonuoko mia puo kecü rüchüshü di nu, n nuonuoko tsiedo n rüchü keba tuoi di nu, hieko khruoshü di nu, hieko bu hieko mhodzü zatie lhou la kevo nu rei, hieko bu nu n ki nu ngukelie süha se di nu, mia ze kezakecü, süha pie n tsü lakecü, n zayie nu hieko bu süha khalapie n zapu chükecü nu chü volieketuo no n nuonuoko mia puo kecü rüchüshükelie chücie. A Niepuu, siro hie tsüphrümia, hie kezemia, u pie re mesikecü, thenu kesuo ze kesekecü, sikecü rei ba, hieko süko ha kikruko kelhou rei se di mhodzü nu shüya we. U pie re mesi kebako, u pie re keba süko zo shierei, no süko rei meho ba, no süko ngu ba, no süko ha rei khrie ba zo, no Niepuu, uko khruoshü sidi nu uko pie re mesi keba tei haikecü tei nu zo shierei, no uko rüchüshü sidi uko bu n ki nu rüli laliekevi, no mhasi süha rei se di uko tsüshükelie chücie. N nuonuoko puorhi kekreikecü nunu, u kemengu se di nu, tsiedo n phi nu, n rüsuo n tshe di nu vor we, no mia puo kecü kecha rei rünyüshükelie chücie. Hieko haidi kekhoketse, cha kekreikecü nu la vota zo shierei, n kekhrie ngukemezhieu bu hieko pete ze tuokelieu chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. I've heard them sing, He paid the price and Jesus bore it all. I've heard them sing, I'm coming home and hear the Master's call. I've heard them sing the modern songs and songs of long ago. But Amazing Grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song in this life could be found. We've heard about the Savior's blood washed us white, white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. It was the song my mother sang in sweet and humble voice. Like music from the world above, it made my soul rejoice. Its soothing words and melodies like rippling waters flow. But amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song in this life could be found. We've heard about the Savior's blood washed us white, white as snow. But amazing grace, how sweet the sound, is the sweetest song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Oh, how sweet is the sound. Oh, sweeter song, sweeter song in this life.